beng le sa kgone go ka re fitlhelela ga botse ka mafaratlhatlheng re ya le dumediša ka ge ka ntate Morota tše ntšhi re tla di hlalosa ge nako e ntše ya and then re kgone gore re tsene ditabeng dilo di kgone go loka di be gabotse bana ba gabo rena botate bomme ka mo ba kgone gore fa ditaba ka moka ka botlalo magagešo ke ntate Morota nna ke ngaka Moremi kudu rena mo re thietša mathata a lena ra kwa gore lelela kang and then go tloga mo ra tseba gore re ka kgona go ka le thuša jwang ge le boletše dillo tša lena tše e leng gore di tla be di kwala therešo di nyaka thušo then segolo thata lenanego le ga ke dume gore re bolele ka batho re senye batho maina ke rata gore kudu re lle ka borena and then re kgone go tseba gore ge re le thuša re ya le thuša ntle le dipolelo tše dintšhi gobane maikemišitšo a rena ga se go senya batho maina goba go senya dikereke maina goba go dirang ke no nyaka go bona re thuša batho ba fola ntate Morota ke nnete Moroka. age ya re berekiša mike o motee ra o share ko ke ba ga mang batswadi ba ka Le bolelle godimo. Tlo kgopela Okay. batamela mo motswadi aka ke majuane mang Maduane. majuane lea alright le tsamaya le mang mo o ke Jibapoleng Majuana. dibapoleng Ya Majuana. alright le na le abuti ka mona Ke Lucky. ke Lucky alright ntle le go senya sebaka batswadi ba ka ditaba re di fa ke mang A Tommy Maureen. ya Ya. le gore na ditaba a re di fe ko wena ka moka ka botlalo ngwanešo ke le dumedisa ka moka mo SKFM mo go le batheeletsi ba SKFM. ya Nna ke ne le mathata ka nkimela ke sa le ngwana. Ke tswa makgoweng gae ke makgoweng ke nyetse ga maile a Mmapitsana. ya Ke nyetse ga maile a Mmapitsana ke jula bogadi baka. Ka mogara bogadi baka ke ne khutso. Ka mogara bogadi baka a ke robale bošego ke lala ke robala ka 5 ya forogo le bana le ge ba ya sekolong a ke ba bone. And then le dilo tse e leng gore di a iragala dinoga ka mojarateng ye ke dulang go yona le mmele wa ka o fo dula o baba nna le mokgalabe re fo dula re lwa right through re fo dula re lwa okay Ya kgaitsedi o bontšhitše taba ya gore ka bogadi bja gago ga le gabotse a re ga le a fapana le baka eng nna ke tsebe gore re baka eng nna ke fo e sale ke tla mo ba fo re monne o nyetse setopo. okay o gabotse ga o phele go ya ka bona go ya ka bona I'm sure ke phele. o dutse ka mo lesakwaneng o palelwa ke eng go tswa wa ya ka ga gago le mogalabe gago ne ke le ka gaka ke tswile mokgekolo a lapa le a sa phela ka ya gaka a sa nyake le ena ka fostela go ya gaka ke bona relo ke fitla gaka ka jikisa ke boragadi ba re ka mo mokgekolo o re boang gae ka lebaka la gore e le ka sa boe gae ngwana o tlo tlhagela ke bothata. lentšu le re boang ka gae gore re ba bolela ka motho a robetšeng a kere o a belaela o re boang ka gae ge le ka se boe ka gae yo mongwe wa bana ba gago ba o ra ngwana wa gage gore o tlo tlhagela ke bothata o re o mongwe wa bana ba ka o tlo tlhagela ke bothata ke moka a wa ra mokwella gore o reng mokgalabe a re boele ka gae ra boela ka gae re fitlha ka gae still ba fore re rekile masenka le a senyega gape wa kokotela wa kokotolola still ba fore sa mo nyakang stene sa lena ke mang wa bolelang polelong
nako nngwe re botsa ke a re nye ke maina ne ge ile kgaetsedi ya mogalabe ke kgaetsedi goba malome a na bothata nako nngwe re fo botsa ke dikgaitsedi bona ba le ba le bušitšeng ka mogae ka mogae ba re tswang tswa ba botša wena goba ba botša wena le mogalabe ba botsa mokgalabe nna ke itse e ke lwa le mogaditsong wa ka maloba ke boditse ke yena lentswe la mokutong mara gantši ba botsa mogalabo okay ke nana ke re morwa ka gona mo o hweditše se sengwe kgaetsedi o hlalositše tabeng o wa re ke o ka re bana ba gago ba tlokotswe moroka o tseba gabotse go tlokolwa le go thebolwa gore ke selo se se tee gore go diregang fao o boneng go diregang re fe ditaba ke sale ka tswa ka ya somewhere ke ile somewhere ke ile malopong ba re topa ba re botsa gore gape ngwane ba motlokotse desukome re mogala o kry a sa kwe ene ka nnete re mogala o ba bogale ene ka bo yena ke ngwana a seng a itekanela ne ka bo yena ke ngwana a sa itekanelago go na le ngwana wa robetšeng mo baneng ba gago o rile bothata ba ena still mo ba mmoloketse ka mongakong dilo tse di tswang mola nna ke senke ke di bone gore ke dilo tsa mokutamang mara di ira dintho bankare ke tsa ditshotshwane so di ntsha ba re maloba re botsisitse ragadi a re o ka re ntho e di goganye ke lepokisi ema ke eng e goganye eng ba reng ke lepokisi kore re fo kry-a mobu o hlakane le dilo tse tshweu bjang ragadi a re magoene mo ke dilo tse di gogang mo di goga lepokisi le diša lepokisi di rathaganya pokisi le le ntšhetša ka ntle okay ke mo go boloketsweng yo mongwe wa bana ba gago yo mongwe wa bana ba ka o mmolokile ne ke nena ga ke tlhale 5 years ebile fetile re mmolokile and then dilo tse di tswa gone jwale di tswa gone jwale and then go fitlha le kgono lepokisi la ngwana le sa le gona mo e leng gore le ka goga ke dilo tseo ke mo e leng gore ke bile ka botsisa mokgalabe gore mara ka nnete dilo tse le ra gore ke lepokisi goba ke eng lena nna ke bone le lepokisi le ena a rawa le nna ke bone le lepokisi dilo tseo le ka tswela pele ka tše dingwe kgaetsedi yaanong a re robale re fo hlobaela koro ka mogara lapa lela le nkgokisa boima ene gomme ngwane a le yena a robala le yena e ke tswa ba re a robala le yena ba re ma le mo teng wa tlaisega o ne le magolo age yena ngwane wa hlokofetseng ya hlokofetsego ba re mo a leng gona ga se a robala o na le magolo le magolo age ba tlaisega gona ko o le yena magolo a gore ga se a robala a se a robala le yena o fo tlaisega o bontšhitše taba engwe ge e be ke bolelele wena wa re mmele wa gago mo o leng gona ga se gona mo a se ka mokgwa o te tsemang o le ka gona o ikhwetša e le gore gabotse o sesafetse kgaetsedi o fedile a o te thata o le ka mokgwa mohuto o a bajwa o tshwenya keng nna ke a bajwa kore mmele wa ka o fodula o baba wa baba ke robale bošego kore mmele wa ka o fodula o baba maoto kore mmele ka moka o fodula o baba go tloga menwaneng ya maoto go fitlha tlhogong o fodula go lwa o baba o baba neng bošego mosegare neng kapa neng go diregang le no mo ke leng mo teng ke a peinela o fodula o baba Moroka a ke dire so ntate Morota mmele wa baba sesi o bogadi bogadi gane bophelo
tlhokofaletše ke ngwana o phuthetše ka ntlong o fapana le mogala wa gage phapano wa bona ke ya dilo tše nnyane wa tsa Moroka go na le se sengwe se ile gore ke a se lebala mo godimo ga taba tša seisi ya ngwana wa robetšeng o robetše ka mokgwa mongwe o e seng wa tlwaelo ke be ke sa nyaka go mmotšiša gore ngwana o tlhokofetše ya 5 years e fetile go thoma ditaba tša gore ngwana go tšwelela dilo mo a robetšeng ba re di goga lepokisi la gage ntate Morota bogadi ke gagabo batho ge o le mosadi o ya bogadi o swanetše o ditšhireletše ebile o bo o phethe ditaelo tša nnete bogadi a go bapalwe tate ga le so ga e ba le mosadi batho a senke ba thaba batho a senke ba e rata taba eo mme ga le so o swanetše go tseba gabotse gore o tsene ka gare ga lapa le e leng gore batho ba sa rate go bona go e ba le ngwetše wa bona ka bogadi o ka kry-a o le mosadi o le ka bogadi o elwa le bomogadi bo ba sa tlo di bona ba sa ya magadi a bona kua pele nako e tla e tlo ba fitlhela ke sa re gore bomogadi bo age ba rona re sa tlo nyaka taba re tlo ekwa re tlo ikušiša fela ke bolelela ditabeng tše e leng gore di boletše ke mmama ka mo ke boletše tabeng nngwe ka re metse e mentšhi e phuhlamile dingwetši di tsamaile ka lebaka la tlaišo le tshwaro ya bogadi motho Morota ga se gore ga a nyetšwe ga a sa ne babo re ne bana ba makgarebe re nyetše bana ba batho batswadi ba bona ba ka se dumele go bona bana ba bona ba tlaišwa ene motho mo bophelong Morota a se gore ga a le ka bogadi gore batho ba bapale ka ene re a tseba gore ga se gagabo ke gagabo batho fela ngwetši ke pheko ebile ke taelo lapa ga le tsoge mosadi a se gona ngwana batho ga a tlile ka molagare ga lapa ge re bona o ka re tše di leng ka molagadi moswanele re swanetše re fela re gopola gore motho ke taelo o tlo alafa rena ka mo ge badimo ba bona motse o go tupa mollo ka mola badimo ba bona le bone le laetile ka mola ba tlo thao se se tate ke morwa wa bokae ka gae kwa mafelelo kwa mathomo tate le ba bokae ka mo gae motswadi aka nna wa bo 5 wa go ne last born mo masoganeng o sa šetše bašimane ba ithuka ka morago ga ka all right ya o bo o tswile ka gae ne ke tswile ka gae ke itekagetše wa ka mohlahlana bjale ke buile ka lapeng ka fase ga mabaka a salapa ka mokgwa ba kušia ka bona gore mokgekolo wa lla so ke buile ka lapeng mara gane bjaleng ke be ebile ke fetše ke tšea le se seng sephetho sa gore ke o nyaka o mongwe gape stene ke yagile mo ke tlo ria mokhukhung mobane mo steneng seo fanong ka mo le steneng sela nka re ba šetše ba mpotile pele gape gona ka mo steneng se le gore ke santše ke ye go sona ande mosadi o nna ke a morata ande ke tšomo tšea kgolo ga mosadi o ka ga botswa ka Pitori ene nna ke dula ga maila mapitsana mosadi o ga gabo o tswa ka Pitori o tswa ka Pitori okay nthuše mo ntate Malefe mosadi o ka ga gabo o tswa ka Pitori tate mogolo wa bona nna nto ke tlo go botsang yona mosadi o nyetše ko wena ene mosadi ya gago gore o a morata go tlo tseba wena mosadi o ka kua ga geno gore a kry tšhireletšo o tlo e kry-a go tswa go wena mosadi o swanetše o mo emele go na le diporofeto tše dingwe go ka se lebelele gabotse se ka feleletša se go beya ka gare ga bothata bona o morwa gare mara o feleleditše o boetswa gae gomme lebelene motse wa lena
le bueditse ke seporofeto ka gae gore boeng ka lapeng Mm. go bile le mokgwa wa moshimane wa mafelelo a dulago ka ko lapeng ke motho e le gore ga botse o tsuba dinyaope ya ke motho a tutsubela go dinyaope jwale ba hwetša gore ka gore moshimane o dutse ka ko lapeng and o a seleka wa utswa o tšea diphato tša mokgekolo a je rekiša ba re boa ka moo gore ka raole ka moo o tlo go tšhaba ka se kgone go rekiša dilo tšena gore o tlo reng o kgone o tla go le wena o tlo tekereela moo o ka dulago ntse ka re poleke be ke dula go yona ka ko fase ka kwa e be e le kgole le nna ga botse beng go giša boima ka taba gore metse ke be ke a sokolela ene mo be ke dutse ntse ke be ke dutse kgausi le thaba mo e leng gore go na le mongwe mo thabeng ene nna ke motho e leng gore gantši e be ke fela ke na le go bona dilo tše di diragalago wa e bona and jale ke fetse ke riang ke tšea matlapa ke leka go nkare ke bona nkare ke motho ke thunye ke reng go tswele le motho a tlampotša re mona ape ntho o e riago o ria bothata ene mafelelong o tlo fetša o hlagala ke kotse o thuntšha mongwa kwa ka jilo ka jerekere a ke nna be ke fo bona nkare ke bona phoofolo e kitima sona pele ke tšea nkare ke dutse mo kgausweleng le thaba ene ke tlela le taba ka eng ya letšhogo ya go protecta leng le bana ba mara jwale motho wa madiwana ge e le gore go jwalo go bitswa wena gore tla o tlo o be ka mogare ga lapa le mola go thole mokgekolo le yena o sepetse a na le pelaelo ya gore le se ka ba la tswa ka mogare ga lapa le go na le masogana mabedi ka morago ga go na le masogana mabedi ka morago ga o wa bobedi goba ke re wa pele ka morago ga gago go reng e sabe yena yo a šireletšang dithoto tša ka mogae kore le nna e ntlabile gona mo gore why nna ke santse ke bitšwe ke tle ke tšhireletše dithoto tša ka gae ene a le gona ke itse go tswa le ena a tla šala e tswa ka morago ga ka le ena a eya steneng sa gago o a ntatelago ka mo morago kore nnete e leng gona ya bophelo moroka re a gola ge re le batho go bitsweng Mokoena go nna ke na le taba gore o ka re ba mošaletša morago ba mošaletša morago o dula ka gae o lebala ka bowena mosadi ga ga botse bana ga ba ga botse go diregeng le alwa a le tsebe gore le ba ka eng ngwano a robetse moroka mma go nna o tlo mphošololla go na le taba gore mma go nna gore be ke sepela sekala ga botse ke le nna ke e kwa gore ngwana o a bapala se se tleng se nkgotsiša ke ga a ekwa lešoko goba dihlabi tša bego a di ikwa a kweša gore le nna nka golega bjale ka mosadi o mole o mongwe ga a fihla bookelong ba ra ua gape ngwana o na le dikgwedi tše 5 a robetse ka mo teng mma go nna gore ke be ke mokwa ke be ke sepela ke a reša mma go nna sekala le doctor ke a reša ke ya tleliniking ke ya doctoreng ene o mookwa ngwana o a bapala a ke lekwa ke le kwešiše moruta sese o be a sepela sekala o be a sepela le tleliniki e kwa ngwana a ralong gabotse sese o maketše la mafelelo a thoma go kwa dipeini gomme ga e kwa dipeini ba re ngwana o na le kgwedi tše 5 a robetše wena o bo sa moko motho gore o robetše yena a sa moko gore o robetše a e kwa ngwana a bapala se seng gore bie le yona ga botse ena ngwane ba re o robetse ka 5 months mara nna bona ba mmone ka 7 months gore ngwana a sa le gona mara ebile na setse a senyega mara nna be ke mmokwa a bapala le ga botse ke fo tlabile ke le shoko le la 7 months and le gona tšatši le ke tlo tshwarang ke lešoko be ke tlhaga doctoreng ebile ke tlhaga tleliniking ke itse go tswa ka mo tleliniking ka ya doctoreng ke eng ntho e bego e go belaetša gore o re go tswa ka mo tleliniking gore ke ya doctoreng ke ka mokgwa o ne ke tsamaya ka teng o bontse o dira seo mara bjale o maketse ka kgwedi ya bohlano ka kgwedi ya bošupa ba go botša gore ngwana go ra re go na le kgwedi tše 2 a robetše o ne le 5 months a tlhokofetse ka kgwedi ya bo 5 okay shidi wa moroka
ntate Moruta Moroka. a ke dire so mo bophelong Moruta re phela le manaba, re phela le dira, re phela le batho ba ba sa nyakeng go bona re ba le tswelopele. Se o ba sepela tleliniki a sepela le doctor re ka no re ke ntwe teng. Potšišo ke gore o be a eya go batho ba go hlola e ka ba moporofeta e ka ba ngaka setšo mabapi le tabeng ya go thibela meliko na. Oh yeah. Sekgowa se protecta ngwana ka gare. Batho ba baso ba gatiša batho meleko go disturba kgolo ya ngwana le gore mmago ngwana ga a swanetše go tla go kry-a ngwana a palle ke go atlega go šegofatša ka ngwana. Moruta o ka ya doctor e tlo lebelela ngwana ya re ngwana o nna ge ke mo lebeletše ke mmona le gabotse. Gane go ne moleko mane o sepela le ona o wena o sa o lemogeng gore ke na le moleko mo go nna. Sa mathomo o be a e phepela o ba le mmeleng o robala le selo o sepela le selo ga a robale ka gae o wa tlaišega ka gae. Tate o re ke be ke dula kgauso le Thabo kua go ne le modimo go ne le motho o ke mmonang motho o mmonang wa Thaba go ra gore ke morithi o ke gabedi e ka ba motho a phelang thabeng ka semoya e ka ba sepoko se se sepelang kua thabeng. Tate ga a bona sepoko sela o se foša ka direkere go fitlhelela go itla complain. Tate o botswa gore a thothe a sepele a ye gae a ye go šireletša dithoto tša ka gae. Ke nnete ngwana o mogolo o swanetše go šireletša motse wa gago fela o swanetše go ba le motse wa gage. Gone jwale ba nyakile Stene baloi ba le ba ba eteletše pele ba sentše Stene sela sa bona. Rena se re swanetšeng re se šireletše fa ke tate le mme ba tlolwa Moruta. Lebaka la gore ba lwe ke le go ne thokolosi e leng mo gare ga bona ene thokolosi ge e tsena gare ga batho ba babedi e ba motho wa boraro. Ge e ba motho wa boraro go ra gore o mo tee motho o swantše a tsamaye mo go šale o mo tee e kgone go laola ka mokgwa yona e nyakang. Fa go ka se sepele tate go tla sepela mme e go ka se sepele mme go tla sepela tate gore e šale e laola e itirela boithatelo ka lapa le la batho. Ba sepetše thušo ga ba e hwetše. Nako nngwe Moruta re sepela dingaka re tšee gore thušo ga re e hwetše kgante bothata ke dira tše re lwang le tšona di ne le maatla di bekiša ngaka tša rena. Go nyakega taelo e strong ya gore batho bao ba kweše bohloko. Wa bona mo bophelong se nna ke se lemogileng Moruta ke gore ge o ka tithuta go sega le lenaba la gago o tlo lemoga gore motho o tlo go bolaya tšatši le go hwile wena goba ba bolaile ngwana wa gago. Motho ge e le lenaba go wena Moruta ga e be lenaba noga le motho ga ba dule ka kamoreng ye tee. Noga o dula sekgweng motho o dula ka gae ene ge noga e ka tla ka gae swanetše o lwe le yona o inyake ka gae. Sera e tlo no ba sera ebile se ka se tsoge se fetogile. Ge motho a sa go rate Moruta o tlo no dula a sa go rate o ka se tsogile o mo fetotše. A ka pretenda o ka re wa go rata kgante a e gona ntwe wena o bonang o ka re gona mo go yena. Modula thoko e poloke go ipoloka ke go dula thoko wa phetha ditaelo wa lwa le batho ba ba go šetše morago o sa tsebe se ba go bakišang sona. Ga o dule thoko wa no dula fela. Tate ga a ka se tlhokomela ka se be le motse wa gage gobane ga a swantše a be le tšwelopele go tla dipolelo tša gore tate o swanetše go boela morago a ye ka gae ene tate o nyetše mosadi o e leng gore ko wa gage o swanetše go moagela ene o ne le ngwana o a phelang ka bofokodi. Tate o swanetše go tlhokomela yena a tlhokomele mosadi a tlhokomele ngwana a tlhokomele lapa la gage. Ge re ne le ngwana a phela ka go se itekanele go ra gore rena ba mogopolo wa go felelela
re swanetse re phele ka go naganela yena. Jwale ge go gobala rena ba megopolo ya go felelela, go ra gore o la le nkua ile go molwetši yena o wa go goballa ruri. Tate o swanetse go tswa ka gabo a ye ga gage. E ka ba go na le meleko goba ga gone meleko o swanetse go lwantšhana le meleko ya motse ya gage. Ene meleko a re ga a lwantšhana le yona morota a itie sebepi. Wa bona mo bophelong morota nto ke tuthutileng yona ke gore lenaba ga le kreye sebepi le kgone go tseba gore mollo o a fiša go ka o gata o tloswa. Lenaba le kgone go tseba morota gore ka mola motseng o la ga ke tsene ge nka tsena ka mola ke tlo go bala. Bophelong ba rena re dumelela manaba a itirela boithatelo gore mathata a lena le ka se a lokiše le ge le ka re le ba le di-meeting le dirang ka molomo. Ge lapa le loilwe le nyaka motho a tle a tloše boloi bo bo leng ka mogare ga lapa a bo bušetše morago. And then ge a bo bušeditše morago le tlo kgona go ba le tšwelopele ye kaone ye e leng gore e ka tle ya kgona go ka le thuša gore le tle le kgone go ba le bophelo gobane a le nna bogonu gale. A go thuši ntate morota go dula re le ba babedi re le ga gabo rena re le ba bagolo mosadi a komela. A go ne nto botlhoko ya go swana le gore mosadi a gago ba mo dule makgotla ka gae. Mosadi a gago ba moroge o le gona. Ene ka nako nngwe morota a ga o ne dipereko. Ga o itire gore o palle ko go emelela le mo e leng gore morota wa bona gore mola gona mola ngwana batho wa gatelelwa. Ngwana wa batho e le go sesi o tšhaba go bolela tše ding tša dilo gobane o tla beng ke o tletše go loiša bana. Fela ye ke nyakang go e bolela ke banna a re šireletšeng basadi ba rena. Banna basadi mosadi wa ikuka peka a boela ga gago. Wa šala o nnoši. Wa šala le bageno. Ngwaneno a ka se tsogile ebile mosadi a gago. Ge letšatši le subela go fihla nako ya boroko ngwaneno wa go robala ka kamoreng ya gage mokgonyana a ka no lala a tsena bošego a mo etela wa gago mosadi ge ba ka moraka o robala o nnoši. Ngwana ola o sokola o ba bua le go feta. O thoma go ba le stress sa gore ga ke sa bona mma go ba tate kgausu. Mmago ngwana o mo a yang gona o swara ke stress sa gore ke tlogetše ngwana wa phelang ka go se itekanele ga botse morago. Ntho e leng gona ka ge e le baratani ba ratana ba wetše ke meleko. Ba thuše ka ditaelo tše e leng gore di ka tlhola kago godimo ga maphelo a bona. Re ba thuše ka gore morota ba tsebe gore mo bophelong se se ke nyaka go botša nto nngwe ngwanešo ne mo bophelong o ka rata go fetola bo squeezer goba bo mogadi wa go ka se kgone. Go le batho ba bangwe mo bophelong morota mmereko wa bona ke go komela batho. Ga ba kgone go ka dira dilo tše di botse tše e leng gore bona ba ka aga metse ya bona. Mo bophelong ba bona ba llela dilo tša batswadi ba bona. Monna wa gago o llela go ba le tša gage le wena. Bona ba llela dilo tša batswadi ba bona ga mmogo le ditšhelete tša bo abuti ba bona. Motho re gola e le abuti fela abuti ge go e tla kua pele morota o a fetoga o ba papa go motho. Ge o e ba papa go motho go ra gore o ne mosadi go na le dilo tše o swanetšeng o lebellane le tšona. A ke nyake go netefaletša gore go tla mo radiong go ra gore batho ba le ba go tshwenyang ka kua ga botate ba tlo go tlogela. Ke no nyaka go thekga ka mantšu ngwanešo a dikgothatso a gore ga ba bolele go fihla ka mokgwa ba nyakang. E ba mosadi yo e lego gore o tekemišeditše go aga motse wa gage le bana ba gage le go dula. Ge ba go roga ka tša bogadi ba gago ya ga gago dira tša gago. Ga ba rogane o foroma ditena, ga ba rogane o tsoša leboto, ga ba rogane o rulela ntlo, ga ba rogane o tsena ka ga gago, ga ba rogane o ija bogobe ba ka lapeng la gago,
ge o robala le bana ba gago o tsebe gore bana ba ka šiba le ba jele ke ka gago. Batho ba bangwe mo bophelong ba tekemišeditše go senyetša boabuti ya bona. Batho ba bangwe mo bophelong ba tekemišeditše go senyetša bosesi ya bona. Ke maikemišetšo a bona. And Modimo moruta o bontšhitše batho ba bantši mana ba bona nnete batho a ba lemoge gobane motho gore motho ke lenaba o nyaka go bona ge motho a ka re a ka ntšha lentšu a re ke swaregile ene a gone gore motho a ka lentšha mara ka dipolelo o tlo mokwa. ona moruta Modimo o arabile batho ba bantši a bontšha batho ba bantši gore bophelo motho a sa go rateng shu o go dula lekgotla o bolela ka wena o go rera gampe. Batho ge ba bona dilo tšela ba ekwa mantšwa e tla go bona ba thoma go kukega maikutlo ba thoma gore why motho a ka bolela dilo tše a di bolelang ba nyaka go lwa le yena moruta. Setse o swanetše go swana le mohlare wa morula goba baobao 3 mohlare o mogolo o e leng gore moruta ge pula ena e tla ka moya o no ema letšatši le fiša o a kgotlelela o a ema o nkwešiša moruta fela a ema a tseba gore o eme kae e mona ema o le ka ga gago ema o emela lapa la gago swana le metsi kgaetšedi le nna ke tlo rialo metsi mmereko ona ke go yela wena o yela kae yela ka gago wa bona tate ge o ka dumela gore ba bapale ka yena ba tlo bapala ka yena ge o ka gana gore ba bapale ka yena ba ka se tsoge ba bapadile ka yena gana ka yena se dumele ka yena lwela mosadi wo ba be ba bone gore monno a nyake selo ka mosadi wa gagwe. Ba geno o swanetše o ba šireletše ge e le gore mosadi wa gago wa batlaiša mara ge ba motlaiša bontšha gore jwale wo ko waka ene ke tlo mo emelela gobane thereso phošo ga e gona. Nako nngwe go kry-a pholo le moya wa kgotso e ka ba go ne double story ga ye gore a e gona e tlogele go tutulela mokhukhung wa gago o robale ka kgotso o tsoge ka kgotso o hlwe ka kgotso o efogile dipolelo mokhukhu wa gago o go fe go tonya go fe go fiša o go botše gore jwale nka ge a ga one room e tla tsoša lapa go etša ge batswadi ba gago ba kgonne le tsoša. Nna boele ka ge ke le ngaka Moremi le tlile mo radiong a ke patediše batho ba ba tlileng mo radiong mmereko wa ka kuo ke ya go lwa le baloi ba e leng gore ba lešetše morago ke ya go berekana le stene sa lena ka le thuša ka mokgong ka kgonang ka gona ka le direla ditaelo dilo tša lena di a loka ge e le gore bana ba mokgekolo ba nyaka go tlhola poelano le lena ke gona fela ga ke nyake gore ke dibe ke di-meeting ke dipoditše nto ngwe mo bophelong ba ka ke nyake nto ba reng ke meeting o a diba and meeting o a lweša and meeting o tsoša ditaba tša kgale. Papa ga le so o swanetše go bereka a berekele go apele ngwanola o a gola le ge a ka phela ka bogolofa disekolo o tlo no tsena NSS ke tlo go thuša fela ngwanešo go no tla nthong se sengwe se no re ke go botše gore ke go thuše o le ka ga gago go tlompela boima go le riela ditaelo le ka gare ga lapa le leng ka gare ga lona ga bua le ka lebaka la gore lapa le la le phela ka lešata. Ditaelo ga di nyake lešata ditaelo di nyaka gore mo dilong gona di dule ga botse ntlo le rwele ka se re tswalle kgoši le motse wa lešata ga o be le mahlatse ebile ga o be le tšwelopele ebile ga o be le tše di botse monno kwa gago o kgethile ko wena re mo tseba ka wena
o go bontšhitše gore o mosadi o go latile kgole kua Pretoria basadi ba le gona mo a tshela dinaga le dinagana dinoka le dinokana a go lata a se gore be ba se gona ba go swana le wena be ba le gona fela pelo ya gage le lerato le ile la rena go wena le šireletšeng gore o tswa Pretoria se gore o swantse o tlaišwe le ge nke bo o le wa mo gae be re tlo go emelela fela ngwanešo hlogo metsi e lota ke mong e tote e tšhireletše tseba batho ba o phelang le bona tseba batho ba o kgopelang maele go bona tseba batho ba e leng gore go o hloka thušo o llela go bona o a thušega then o tlo o bona o tlo kgona go ba le tšwelopele tate o a bereka o bereka kang gantši ke bereka ka pente o a penta ke a penta alright le Renolite ke bereka le ka Renolite alright mmereko wa o hwetše mmereko ke a go hwetša ke na le mahlatsa a magolo ka kubu ya gore ke kry mmereko a go ntshokodiše mmereko lebile ba šetse ba fontatelela bona ba nyaka ke tlogo ke ile o maketa bona ba tla go nna ba tlompotša gore mmereko gane bjaneng ke bereka ka mo sekolong ka bampiditše ka ko sekolong ke bereka ka ko sekolong le gona ka ko sekolong ke bereka ona mmereko o ko bolelago ka ona wa painting le go fa ka yona Renolite nna tate ke tlo go thuša ya yeo yona ke a tekana tate mogolo gore ke tlo go thuša ke tlo go thuša ka gare ga leeto la ka le wena la go thušana go tlo ba le batho ba e leng gore ba tlo leka go disturba ba tlo thoma ka dipolelo ba tlo latela ka ditlhare re bolela so go na le lekgotla le le leng gona kua gae le le tsogileng le le theeditšeng radio le e leng gore maikemišetšo ba nyaka go tla go tlhola mokgwa wa gore go tle go sekišwe ba bangwe rena ga re a bolela ka batho re go riega mme o ile re gane bophelo ka gae ebile ga re a bolela ka maina a motho nto nna re nyaka mmo ke gore re nyaka gore go be le tšwelopele ka lapeng la gago ke tlo leka gore go be le bophelo le phedišano sesi ge o boela Pretoria o boela ka lapeng la geno o nyaka go boela gae e batamela mo why o nyaka go boela gae a ke sa kgona no awa ke sa kgona kore a ke sa kgona kore o ka re a ke tse gabotse a ke sa kgona ke bona nkare ke tlo šia bana ba ka sepele o tla iša ke mang ke ba ka gae goba ke tate gawe tate yena a ntlaisa ke ba ka gae so ga o tsamaya o boela Pretoria tate o mošia le mang because ga a go tlaiše tate ga a go tlaiše tate go swere gabotse tate o wa go rata o wa mo rata and then decision ya gago e seke ya kwiša le batho ba ba seng ba go kwiša bohloko wa ba kwiša bohloko le wena a re gane o a tlaišega and a re dumele gore o tlaišege fela maele a mangwanešo a re lebelele gore o seke wa kwiša le motho a seng a go kwiša bohloko gone jale go o tsamaya mogala bo o ya kae go na le mathata mang ka mogare ga lenyalo ne go kgonagala go ba le ntwa ya balekane and then ge go ne ntwa ya balekane re lebelela gore ntwa ya rena e jwang ke ntwa ya gago le ba gabo goba ke ntwa ya gago le yena na sepela go o tlaiša ke yena mara ge yena a sa go tlaiše a re mosadi ya ka ke a go rata ke nyaka go dula le wena ke kgopela gore go o kgetha se ka kgetha go kwiša le tate bohloko gobane go kwiša tate bohloko o tlo o kwiša bana ba le bohloko ge o tlaiša ke ba bangwe ba šutelelang batho a se phošo ntate Morotane ga se phošo go šutelela batho ene mathata a re a tšhabele re a lokiša Morota
ene kana moroka ge gone bjale ke tlaiša ke motswadi a robetšeng a mpotša gore boela ka gae go ema go reng go ka ba jwang kana re ya kgona go phophotha mola go yena ke aowa motswadi o phopotha ga botse go yena ene wa mmotša gore mme gape nna o mpušetša ka gae ene ga ke lastborn se kaone se nka se dirang ko go nyaka stene kgausu le gae ka kgona go fela ke dišitše motse wa gae ka gore gone jale ke dutše kgole go tlhokomela lapa papa a ka le tlhokomela fela o swanetše go ba le motse wa gage mo mosadi ya gage le yena a tla reng ga a le ka mola a kgona go kwa gore ke ka gare ga lapa laka Aitšedi ke nnete o kole bohloko o ka tlase ga kgatelelo ya monagano e kgolo o gobetše moyeng o gobetše nameng o gobetše botsebotse o no ba ka gare ga mahloko ke a dumela ke nnete le nna ke beng ka rialo ka re go wena ka reng letlapa ge le thiba ke metse metse a tlo no feletša metse ga a thiba wa nkomara ya letlapa ge le thiba metse a tlo no feletša a fetile wa nkwa kere ge letlapa le eme metsi a ria plana gore a tswe so a ile o fetša a kopane fele go teng wena le mogatša go le hloka go swarana ka diatla wa nkwa kere le alla bobeding bja lena le tlaišwa ke dilo tše le di tsebang ipitšeng ba mahlatsi ipitšeng ba mahlogonolo le a tseba gore le tshwenya ke eng tharollo ya lena e dutse godimo ga eng le ka feletša le iketla ge go ka direga eng ka gare ga bophelo bja lena a ke tse gore ke ya kwala na wa kwala Mr. Moruta kwa mara go na le lekgotla le leng la bošego Moruta le na le go fo go jiba ka mokgonyano mongwe le gore o ska ba go tša le o gone o tseba gore ya pele ke kae ya morago e kae ya yeo ntwa tša nse di kgonagala bonolo a ke tse gore mohlho mongwe moroka a ka ipotša gore a ka tšwa lefeleng gore mohlho mongwe susule le apere mo mahlong a lena go fore phaegi ga nnyane ke moka le tsebeng gore aowa kwata e gona ka e kae re ka tiela mokhukhu ke moka ra kgolega gabotse kore tabe kgolo ya ka le lena goba tabe kgolo ya lena a re bakeng gore ga botsebotse re ka tloganeng re ka thothaneng ke moka ra kgone golega dilo di ba gabotse ntate Moruta re ne ntwa ya semoya re ne ntwa ya senama ge o ka te kgwetša o sa hletše ke ntwa ya senama le ntwa ya semoya o gare ga bothata Moruta wa bona ge o ka bona o tsoga mehle le mehle o tsoga o le ka gare ga mathata gona gore modimo o go tshepiša gore ntwa ye ba go lweša ntlhang ka yona o sane le nako gore o ka lwa mo gongwe o ka fenya ge e be batho ba ba ne maatla bo swanetše gore go re ke tsoša hlogo e gane go ra gore ba ntwa ya semoya ba thoma go go fetša ba thoma go fenya fela go ka re go tsoga wa kry-a e le gore batho ba le ba ntwa ya semoya ba lwa le wena mare o sa kgona go tsoša hlogo modimo wa gago re emalela ene o loge leano ene ke nnete ba lologile leano ba tlile mo Moruta nna re tlo ba thuša pušo ya ka kere ke duma ge ba ka ya ga bona ba ka se ye ga bona ga jwale gobane go ya steneng ke tšhelete fela ka nako nngwe ntate Moruta ge o le monna o bona gore ntwa e goletše godimo ka gae hira rumo tšee mosadi ya gago tšo o dutše le yena ka rumong o kgone go kgola taba stene sa gago ga botse go efoga ka gare ga dintwa le mathata le dipolelo wa bona mosadi o se se mo kwešišeng bohloko se mo rothišang dikeledi ga re se tsebe fela keledi ya tšhuana ga e rothele fase go ne motho a e amogelang a ka se no lla ka mokgoki ene a ka se no tloga gae a tla moki a etla go bolela fela Moruta mosadi o kgona go kgotlelela dilo tšatši le o ka kwang a re wa gae o tsebe gore o lapile o tsebe gore o kwele o tsebe gore go ne dilo tše dingwe a ka se di bolele mo radiong ga di bolelege mo radiong
botlhoko o ka se bobeye godimo ga sekala wa re ke bo a re bone gore ke Bokala bokae. bokala bokae. Mm. Botlhoko morota bo kwa ke mong Ene a bona bohlokwana. ene a bone botlhokwana. So o kwele botlhoko fela go na le go rae ga gabo kampane ge e le gore go nwa le tšhelete ga e gona a tswile ga nnyane a be mo dirumong then room e tlo ba agela motse gobane gore a tloga e ga gabo morota e ya go ba bothata bo bogolo gape ba gore a tla tloge kua boo o aga motse jwang a le ga gabo ga a le roomong o efogile mathata ka bogadi and then o kgona go lebelelana le justene sa gage and then sa fela ya ga gage wa ikwešiša and-e go tlo ba le khutšo a ke re jale ba tlabe ba sa nape ba bonana kudu le ba walwang le bona ba ka gae ba ga botate go tlo ba go ne le khutšo ka gare like go na le gore metlhe le metlhe go tsoga batho ba le ba lwantšhi ba go le tate le ena o ba gare a tsebe gore ke ema le mosadi ke ema le wa gešo ke dira eng ba ikwešiša fela o bona o kare ke šetše ke nnoši O go beetše. boloi bo gona bo bonya ka rena re lwe le bona ka ditaelo maroga mantšu a dikgegeo dipolelo makgotla tlo a fenya buang gape morota ge o le motho o swanetse o tsebe gore ge ba re gola o tlo di bona mathata a lefase e sa le a mantši a ba bolele maaka batswadi ba ileng gore morota go ka ba kwa ba bantši sekolong a ba tswe mare metlhe le metlhe ba rela bana ba re yang sekolong bophelo bo boima a ba ditiri morota gobane ge e be go golwa be go sa tshepe gore bophelo bo boima fale re godile re a bo bona re bophelo bo boima and ona mantšwe re a botša bana ka mehla le ka matšatši fela ba tšea gore batho ba ba bapala gobane nako ya papadisa le gona mo go bona so batho ba duma go nyalwa morota fela matšatši a rene tlhalo e ntšhi ene tlhalo ya rena e ntšhi e tlhola ke yona taba ya gore bana ba batho ba nyalwe ba bapale ka bona bana ba batho ba tlaišwe bana ba batho ba phele ka go rogiwa bana ba batho ba phele ka go sotlega Broka ke tlo kgopela song ge re ruma le bona ke re ba tšere kgato e botse go tla go lebana le wena di ka nna di a se fihlele kgono ga botse kgopolong ya kgaetšedi mara se ke se kgopelang go ntate Maduana sepela o thekga mosadi ya gago mofa tlhohleletšo motsoše moyeng ge go hlokagala gore le boneng psychologist sepetlele sepelang kgopolo mosadi o e boe a te khwetše gabotse le kgoneng go ka dira dilo tša lena gabotse le tšere kgato e botse a se latla go te tshegiša ka batho wa dula ka gae wa ipotša gore wena o tšhaba batho o tšwela pele o go bala go kaone o ye o llele bathong o kgone go ka golega ebile morota wa bona taba ya mmeo e re bolela so go ne basadi ba gompiele ba rothiša mmeo go ba leng ka gae banna wa kwešiša taba ya mmeo e kgwatha basadi ba bantšhi kudu gobane basadi ba bantšhi ba ka gare ga yona ntate Maduane o ka kgona jwang go tswe o motšhiftile ka gare ga ditsheletše re dile le boloi bo bo leng gona mahloko a dutšeng godimo ga yona ke šetše ke o agile ona mokhukhu ke agile one room ya mokhukhu be ke šetše ke ntšhitše one room ya mokhukhu ke o agile mo stene a se golo le ka gae ka fo ba ma 100 maybe kore ka botse go fotloga mo go fitlhe mo mogolego a ke le kwa ke lebana le ka gae straight wa e bona bjale go hloka gore go berekwe ka go fošotsa gore ga botse go bereko ka moo ke kgone o tsena ga botse ka re mokhukhu ona ke šetše ko o agile ka mogare ga stene seo jale ka mo lebe ke nyako o ya jwanong ba bošigo ba šetše ba reile maraejeanyana bona go ntšhibela gore ke se ka ba ka reang ka ya ka ko mokhukhung ka jale nna be ke ratile go tšea bana baka go dula ka kwa gara mokhukhung ko steneng sela saka ka re ka mole gantse le go šetše go fišene bana ke a tšhaba le nna go ya ka ko steneng ta diswe bana baka ba šetše ba gopola gore ba te tsamaela bona ba tekela ga bone
ka rata tiso ya ke fetse ke re ha re fo yang re boneng gore re ka se kry thuso naga ntate Moremi. Alright. Sesi o ka kgona go ya go dula ka mola mokhukhung? nka kgona. Sho o ka kgona. Alright. A gona bothata Moruta. Moroka. Ge go esa ke tla go bereka kua mokhukhung. Ke motse. Ke tla go bereka motse wa bona. Ke tla ba riela ditaelo le bona. And then ba tla tse dingwe tša bophelo re check re bone gore re ka bereka jwang. And then ngwana o hloka go roba dishipo. Potšišo ya ka ke ye ntate Maduane ba tla dumela ge re bereka kua go wena kua gore re ye go bereka le ka kua lapeng ka moleleng. Ka ko lapeng Ee. ka se be bothata ke nagana gore ka ko gae ka kwa difogo ya lapa seo ke se riago ka ko lapeng ke santse ke rerišana le bona pele ene banong mara bona ba santse ba thaetse nna se ke se bolelago ka gore ka kwa ke gane bjalong nka fo bolela gore ke tlhogo ya lapa ka ko lapeng ka. Alright. Ge o dumela wa tshwae ke bolela so ntate Morota. A ke re jwale dilo tša go swana le tše re tloga le tsona ka gae ra ya le tsona diteneng. Re tloga re belege dilo re tloga re kukile dilo ka gare ga diaparo rena re kukile gante re kuka meleko re iša motseng o moswa mo re yang. So go botlhokwa gore le ona motse o ba leng ka gare ga ona ge go kgonagala ba dumela then re o bereke wa bona ba dumetše go sa se re ka ba berekela ona. Ene ntle le mathata a go rugiwa go riang tate o ne mathata a gage mabapi mo gongwe le mešomo le ga boletše re mešomo o ne mahlatse mo gongwe tabeng tša ditšhelete re ka bona re mo thuša jwa le tše dingwe tša bophelo ba gage yes tša badimo tša eng santse re mo lebelele tsone. Ko sesi o ne mathata a gage re ne le ngwana šule le yena o ne mathata a gage ge re feditše ka tše tša metsi o mollo mongwe wa tla then ra mo lebelela tša mathata a gage gore re ka bereka jwang. So go ya ka nna ke nagana gore ke ba kwele ebile ke ba kwešišitše ba ka re emela ka mo and then re tlo ba bona re tla le bona ge re tšo yeah. re lebogile tankile ka re biletša balli ba bobedi wa bona Morota. Bophelo batho ba swanetše ba tsebe gore o ka no se nyalwe Morota mara o tlo ba le ngwana wa lekgarebe o tla nyalwa tšatši le leng wa tla wa tseba peine e leng gore ge ngwana motho a lla o lla re go botlhoko ka nnete go botlhoko kudu-kudu go ba seemong se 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 a leng go sona. Ya a go kgahle go kwiša bohloko ene ke duma go bona se se a phela gabotse a swana le ba bang batho wa ekwešiša go kwiša bohloko ka nnete ke nnete Moroka ke nnete. So re tla leka re bone re bereka jwang gore at least dilo di kgone go loka di be right. Ya a ba batamele ba le ba bobedi ba magagešule ka tsena re tlhomphe nako goba o mongwe ga a nape a kgona go sepela gabotse ntate Malefo mothegeng a batameleng re tle re kgoneng go ka ba thuša. Ya ke lenyalo Morota batho ba bantši ba lenyaka fela a se papadi. Ya ka gare ga lenyalo Moroka nna ntho e mmakatšang ke gore bomme ka moka ke dingwetši bomme ka moka ba na le barwedia bomme ba duma ge barwedia ba bona ba ka dula gabotse. Ke duma e ke o ka re mme a ka tseba gore tuma yana le go le yona ka morwediagwe le o a tlileng bjale ka ngwetši mmagwe le yena o duma seo o godimo ga tumo ya go swana le ba swana batho ba ka ditumo bana ba ka gore ba ka nyalega ba dula gabotse le yena o la o tswa gona mo maemong a go swana le yana ao a re se ka ba ra lebala seo hleng. Ene o re Morota gora potšišoko re ka dira eng gore bana gape lerato ke nto botse Morota a se nto e santseng e kgopiše batho e tlaiše gore re ka dira eng Morota gore banna lerato le bona le gore ke lerato batho ba kwešiše gore lerato ke lerato batho ba bone ba kwe ka bose ba lerato ba kwe ka go iketla ka lerato ke lerato ina la lona ntho ke lerato leina la gona le a ratega fela
ga le bonale ebile ga le kwale go batho ba bangwe batho gore wa ba rata ba lla. batho gore wa ba rata ba lla batho ba bolaile ke lerato Mm, batho ba swarisitše ke lerato mm. batho ba babišitše ke lerato Ao. bangwe ba tsene ka gare ga dikoloto ka baka la lerato Mm, bangwe ba ngadile ka gae ka baka la lerato mm. e mengwe ya metse gone jale o ile ka lebaka la lerato Yeah. o re bana bešo ba nthatagane ga ba go rate ba rata se o neng le sona gore o direle bana Mm, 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 mm. wa ikwešiša ke go kwa gabotse moroka. ga gone molatofelo moroto o mogolo re na le kokoši wena o fihlile mo mma gorena o hloka thušo motswadi wa rena mma gorena thobela le kae motswadi nna re gona ke ba ga mang Ba Malekane. ke ba ga malekane Eh, le tswa kae gae ba malekane tswa Mogasho. le tswa ga mogašwa ee diang di lle mamma ka baka la nako. go sa le balli ba bangwe alright iya mama o napo o ne re fa tsona ka moka ka botlalo Ke nna a eta Malekane ke tswa ga Mogasho. Ke Mm, tlo gopela thuso go ntate Moremi. mm, Ke na le bana ba bararo. mm, Ke banyana ba babedi le mosimane ka o teng. mm, Mosimane ga phudwa ga bonkgatlhagolo ke selo phudwa ya go mosimane ka mosimane bo hlakahlakane. mm, Go hlakahlakane go 2016. 2016 o ile a hlakahlakana. mm. A hlakahlane mo kare go ba botele ka lefofonyana. Le ra mo tšea ra mo iša mo gongwe ba mo thuša. Ga se ba mo thusitše mo gwa ya. Mm, mm. Ske wa lla motswadi ya ka Eh. fe tsona re kgone go thuša Sorry mamma, sorry. Mm, O tšere kgato e botse go tla go nyaka thušo. Di go llisitše nako e telele, gone bjala e be nako ya go thekga pelo, o lebane le moroka šo. Gwa ya diregang mamma. Tla natšo. Awi. Di a go gama. A swetso ba mo thusitše ngwanela. Ke moso motho a mo thuša. A mo thuše ngwanela gantla ba tša a bisa tale tša motho eo. O na le pelo le nngwe gore yena a sepela o na le seriti sa se bona ka mahlong a gago. Mm, Ke mo mm. metsi, ma. O fe metsi a mo. O bona seriti Ka mahlong a gago. ka mahlong a gago mamma. Eh, Ke moka? ena a tsebisa gore a re ena ke na lengoloi. Ke na lengoloi ya gone moloi ya ka mola yago. Ke ra ntla ba re ya ngwane. Ke ile ka kwalla e mo motho. Ka mo isa wena a fisa mo a mo llela tsore ngwane o berekile. Ngwane o berekile. O berekile ka jwala le mobo ka mabitleng. Ba boletse dilo tseo. Mara ba mo fa thuso. Ba mo fa thuso se ba mo thuša. A ntse a berekiša ditalo tseo a berekiša ditalo tseo. E bile 2016 a kere 2016 a feta. A ntse a re berekiša ditalo tseo. Mara a bolabola tsona taba tseo. 2017. 2017. 2017 ka mo isa go e mong motho. Ke a tswa go bolela gore ngwane ba mmerekile. Moloko bothata ka mo teng, moloko ka mo teng. Ke moka? Tla natšo mamma. Mmagorena o hloka thušo ya bana o hloka thušo ya lapa o hloka thušo ya mmele wa gago o hloka thušo ya bana ba geno goba o kudu o llela lapa la gago fela Pala ka fela. o llela lapa la gago Go Kudu diegang. bothata ke ngwane wa ka mošiminyana. Ngwana ka mošiminyana o phedi wa gabo right. 2017 ke mokana ba mo thuša ka mokgwa ba mo thušago. 2018 ba sane jwala ko sa berekile ke tale tseo. 2019 ngwane a thoma o nwa jwala gape. Ga e nwa jwala jo 2019, 2020
a go ja togana la botoloki a go ja togana la botoloki ngwane metlha a tšhešha kwa letoganeng o feta ka thabeneng o feta ba negela taba ja kwa mmerekong nna ka mmerekong wa ka e ba re ba tlo ntirela so ee ka mmerekong wa ka le gone berekisore case so e mongwe a ba negelago ke mongwena ga tla mpotsa ga rena ke tšhaba mmotsa kere sana dilo tse ka re ke tšhaba gore o tlo re ke a botselasa ke mongwena ka tla ka mo galema ka re bone ngwana moja sa gago ja ikuta ga rena mama ke botse botho taba jaaka ka re okay go lokile o fo o tla le tsona le ga o lebetse mengwaga ee 2021 ka yona 2020 eo ga se nka reka kgwedi gona ka mo letoganenne gore ke lebekise tharo a sentse re a tshwara kgwedi ya bone a thoma rena a leboga mmereko a rena mmereko a sa mmerekong ba tse ka mo founela ba re tla mmerekong ga gana ba šaiša ba sa mo founela 2021 ke moisa sekolong sa security a sekolong sa security ga tsena sekolo sa security ga a fetsa ga tsena ke modile serial ke fodibega ke pala ka mo direla serial go fitlhela e bele 2022 ga 2022 tatago ka ga tlo mo tšea ga mo tšea tatago ka ga tlo mo tšea ga re mo kolese mmereko magweng o letse motho magweng gore a tla mo tsenye mmerekong ga le kwa magweng e ba fono bjala mara a sene lešata ga fono bjala mara a sene lešata o utswele tatago 2022 maa tatago tla tatago ka poletsa gore ena ke ena lengoloi ana seriti sa raga sepela se ba ya ka matlhong a taga ka mo tšea mo iša mothong motho a yo botsa tatago gore ngwane ba mmerekile ene moloko mogolo ka mo teng moloko o ka mo teng ba mmerekile moloko o ka mo teng taga ka ga mphounela mpotsa ka re ngwane ba re ba mmerekile moloko o ka mo teng ka ra swa mo iša mothong gore ke mo išitše mara a senke goba ngwane a senka thušega ka mathomo a se a thuša labeja a se a thušega 2023 alright tše tša ngwana ke di kwele motswadi wena o hloka ke go thuša ka gore a o ga botse le wena nna tlhong ntate morima se ka tsa ngwana a bino le bala go thoma 2024 kore ngwana o roga batho o namela keita motho o tabola jampela ka mo ga jarata motho wa roganyetsa go ema mo keting ja batho wa ba roga go ba roganyetsa ande ke rena ngwana ane le tswa lona a tlo re a roga batho ba tswa ka sethusa ka mole ba mothula ke ntho ya nkoresaka kudu o ntate morema ngwana wa nkoresaka kudu kore ke ngwane wa ka bothata jalo ka raga jona ka nakong a sana bjala o foga botse o sa ke mosa ke rena mara wa ona jala o roga batho a mama ke tsene ke re ga o setlogole bjala ga mama ke tlo botlogela bjala ke bona gore ke nabalaka ke bona ke nabalaka ene mama o sa stress o ka se fole ke re o mpha stress a bona o sepetse o boa ka bo one ka bo two ka bo three nna ke robale ke fotsa ke dutse ke tlo re nako o tsenago epa ke robalago o mpha stress ke dilo tše a di dirang le gone jwale ee le gone jwale ee ke moka mamma ngwana gago wa kwala gore o lla ka ena o go tshwentše le mogopolong ee ke moka wene mathata a gago ke a mafeng wene ka boene thabiwa ke stroke se a ke fole ntate morotane a ke fole stroke se sa se dia 2010 letsogo le go le ria so le riang menane a ria so mara ka nako ke menane e riale mara ka nako e fole maswa ka nako e riale alright ke tlo dira so o ka yena ngwano o gona le mmoditse gore letlamo ke mmoditse gore ke tla mo eng a re o ya radio mama o bola radio ka re kore o bola radio o na problem so ga ke re wa tsa re ile kae ba bola gore ba go berekile kang le kang alright ke kwešiša gore a ka tla go sa rabolela le ena a ka setle ntate gore a ka setle mo bophelong mama re kgona go ba le bana ba rena ba bereke gore ba se ka kwa ka rena bana ba rena ba senye batswadi ba ba lebeletše ge ngwana ba mo eteletše pele o tla dula e le ngwana go mmage ene ngwana a phethelwa ditaelo gore a feleletše a kwele mmage mmago nna
jwale ka motswadi o swanetse go kgala o kwagale o swanetse go kgala ngwana a kore mme wa nkgala ke tlo go phethela ditaelo tša gore bana ba gago ba tsebe gore o motswadi wa bona ene go ka se fetoge go ba motswadi go bona wa nkwešiša kere taba ya gago ke nnyane e ya kwala Moruta o lla ka mo o lla ka yena lelapa ke nagana gore nna ke ikwele o kwagetše ee o nkemele ka mola ke tlo bolela le wena mang tate Malefu re fe balli ba mafelelo o nkemele ka mola ke tlo bolela le wena motswadi aka ee ke gopela re thušeng koko gore a kgone go emelela ga botse trial sona mama trial sona o tlo kgone go emelela ke nnete Moroka wa tseba bana eno ba bana re tle re ikhwetse re le ka gare ga kgakanego ka baka la bona ba swariša batswadi stress o no ipotsiša gore go ka ba go sepetse eng ka gare ga bophelo ba motho nnete gona motho a rata bana ba gago mara a hloka lerato baneng ba motho o mongwe bophelo bo Moruta bo boima ka nnete bo boima thata mo e leng gore motho gore a tla kwešiše gore bophelo bo boima Moruta tše ding tša dilo ke go tsene ka gare ga tšona le kae kgaetšedi gona ke bagamang nna ke nna Binoli ya Mailula ke tlile mo ka taba go hloka madulo mo gongwe bjale ke dutšeng ka gona ke dutše ga abuti ke dutšeng ga abuti go ne le ngwetši a tlileng wa mo familing wa ga Mariri jwale ngwetši eo abuti o hlokofetse lapa le šetše le nnoši jwale ka gae tatemogolo wa ke o nthetša gore ke tšwe ke dutše ka kuo ge ke dutše mothola o nneeletše ka batho ke ile ka kwa ka January o nneeletše ka manaba gore ba fetse ba bolayana le nna go tloga ka January mehle ba dula ba ntea ka mole kwa wa ntho wa teng ba tsang ba mpolela gampe ba re ke ntho ke ne le AIDS ge ke le mokho ke tsogile ke sa tsoga fase ka kwiša gore ke tle mo radioing at least le nna ke tle ke hlalosetše dintshwereng le gore o tlile mo gona mafelelong o fetša a tlile gona nthela re o nyaka dipampiri tša stenesela o nyaka go di tšhentšha o ngwala ka morwage bjalo o phumulala maina a mogalajwe ka gae ke tšea ke ba hlalosetša ba re mo tlogela go ne nto a tlogo tla eria jwale nna ka gore o nkwiša bohloko bošego le mosegare ka ga nneletše ka bakgeko le bagalajwe ke gore a ke sa kgono a ke sa ne le khutšo ka gore taba tša di bolediwa di dula di ne le bananyana ba bannyane ba nšupa-šupa ba ra wa o fedile segale wago jwale nto mohuto e nkwiša bohloko a kgone go kwiša gore nka fetša ke tšere a fi matsapa ka taba taswae ke fetša ke tlile mo ke ne le bana ba e sa le ba bannyane le nna ba ntlhoka ga gešo ke ka dikgalaopeng mma ka o hlokofetše tata o tšere mane o meile ka gae mma le tata ba tšwa Mamone mma kwa ga Ratšhoši tata kwa ga Mailula jwale nna be ke kgopela thušo mo ke leng a ke tse gore nka riang gabotse ga geno ke dikgalaopeng mosadi o tate a motšereng a mmeileng ka gare ga lapa o mmeile ka gare ga lapa leno la mma ke moka bana ba mmago le ba bakae bana ba mma re be re le fo go tlogile wa mathomo re šetše re le 3 ye wa bobe ya ntatelang o ka nto ka Tafelkopo ye wa mafelele o ka Mamone Tafelkopo ga mang o familing ya botata le yana ka Mamone ya leng ka Mamone o Mamone o kae familing ya bomma wena o beile ke tate mogolo ka mogare ga lapa la mang la abuti ago ngwetši e tlile o tlišwa ke mang ka mogare ga lapa leo ngwetši e khwe gore kwa ga Mariri a kere la abuti kwa ga Mariri mara o tlišwa ke mang o dula lapeng la gage nna ke dula ka moga abuti lapa la abuti le be le tswaletše le butše ke nna ka ge ba re tla o dule ka mo ke ngwetši ya mang kwa ga Mariri ngwetši eo ge mapele
ke be ke nagana gore mohlomong gore ngwetši e tlile o ra gore mohlomong ba nyaletše abuti mosadi. abuti a ne mosadi a ne bana Okay, yela kwa lapeng le lengwe all right. mara o tla a tlo nšušula a re ena o nyaka dipampiri o nyaka go phumula leina le la abuti le ke mokangwa le morwage. Nna be ke nyaletše lapa ka Denelton ga Matlela Lehwele ga Legwai. Ke ne le 2 years ke dutse 2 years ka moka ka kua ba dula ba mphoša ka meleko le gore before re kwana ka mokgwa o ba nthetše ba re o seka wa ba dula le wa lapa ka gore ga o ka dula le wa lapa o tlo senya motse. Ka ba kwešiša ke fihla kua taba tšela di a tšhentšhwa ba bolela gore ke tshwanetše gore ge bana ba gabo ge ba etla ausi wa go nyaka ke ba ramogolo a kere nna ke nyaletše ka gara ngwana bona ba re o tshwanetše gore bana ba gešo ge ba etla ka mo ge ba nyaka mapai o ba fe. Nna ka kgomola ka no mo tlogela bana ba le ba gabo ba lekile ba leka ka no kgomola ka rutu jalo go tla le mo le goreng e ba ntša ba nkiša mothong gore motho a ya interesa sana gore ge ba etla mo nna ke dumele ntongwe le engwe. Mapele a re ikwešiše sese o bo o nyetšwe ga Legwai o seng gonya gabotse ka mogolo batho ba le ba filoria ka mokgomo be ke se ka nyala ba tlile ba kokota ene ka taba gore be ke dula dirumong ba ntia ka dinomoro gore ba kwanle tate mogolo ke gore ba re tšea ba re iša kua jwale ge re fihla kua batho bale a sanka ba ntshwara gabotse mehle ba no dula ba eme ba nyakela go mpolaya ba re ba nyaka go ina bana ka taba gore ke ganne ge ba re bana ba gabo ba roba le nna jwale ba tloga ba re ba ilo ntira sasana gona mowe ngake ya seka ya ba thaetša a ntira dilo tša gabotse. o be o išitše ke mang mo ngakeng ke bona Ke bona nna ge ba ntšea ka gae ba ntšere ka taba gore ngake khwi e re e bone bothata mo familing ke tlo bolaya ke basadi ba mo familing. Jwale mara ge ngaka e bone bothata e bo bona thata jo bo etla ka mang ka nnete ge o fihla mo ngaka e hlatsitše thata jo. Aowa ge ke fihla mo le mosadi ya go ntša go nkiša kua o bolela taba gore ngaka gešo ngwanela ngwetšela rena re be re reng re ya duleng ka kua lapeng bo bolelang ka taba gore basadi ba tlo mmolaya jwale ke nna ke mo tlišitše ke ra gore o tlo mothega. alright wena sese gabotse ga wa nyalwa nna ka nyalwa dinomoro tše o reng ba go iteile ka tšona ba go iteile jwang ba ntia ka taba gore a ke re ba itse ge ba nthela ba re ba tšwa motho o ba retša re tla le ngwetši ya bolena ka pela a betšiši ba babedi ba re ba tlo mmolaya kere jwale ka re ge ba mpolaya ba re ba tlo mpolaelang ba re a re tsebe ba re wene o ye monnyane ba go nyatša gore o ka dula ka mogare ga lapa. Ge re fihla kua mothola a re a ba lebelela o itse ga ba botša ka diputšo tša ka kwa lapeng o ba ganne le nnete motho a nthela a re se sihla ko go botšwa wa mmona uso o sele gampe o mo hlokomela ene dilo tše ka moka tšeo di bonang ke dinnete wa di bona. Wena sese o na le mengwaga mokae? Nna go bjale ke ne 39 O na le bana ba bakae? ke ne ba šiminyana ba 4. wa tseba morota nyaka go kwešiša gore sese o ile jwang ka ga Legwai ka ga Legwai ke tšere ke išitše ke ga ke re motho wa išwa bogadi wena o išitše ke mang? nna ke išitše ke yena ausa bo Legwai ba ba ka mo garamogolo ke be ke le ka serithing o ntše re gahlane ka serithing ke ga ntlhalosetša ba sepela ba ya ka gae ka Falpanka ga tate mogolo ba kokota ka morago ka gore be ke dutse ka serithing a tla ba ne le koloi ba re rola se sengwe se sengwe se e leng sa gago o tse gore tate mogolo wa gore kwane le ena gore aowa o ka no sepela wa ya kua be ke le jirumong. Ba Legwai ya ba ntšha leranta ao ba ntšhitše 3000 a go kokota ba se ba nyala ba e ntšha go mang go tate mogolo aka tate mogolo o amogetše dikgomo tša ga Legwai ya ne le mang a se dikgomo gape 3000 ke tšhelete ene solanka ile tšhelete ke dikgomo ke rela re kwešišaneng solanka ile tšhelete morota ke dikgomo o e amogetše le mang o e amogetšane le mang le abuti yago ngwana mamago wa ramogolo ake
ka nako o dula di-roomong tate mogolo go ba le kae e bantša le gona why o dutse di-roomong tate mogolo a le gona a ke re wa tse ka malapeng a go ne basadi ee be ke tšhaba go mo gatelela ka gore nako nngwe o tlo re a thoma a re wa gala mosadi ya gagwe a hwetša o ka re kore be ke tšhaba go mo gatelela ka gore e ba ne mosadi ke tse tate mogolo wa go ke kokwago mosadi ya gage ke kokwago ee o tšhaba go bolela ka ge o tšhaba gore koko o tla reng be ke tšhaba go dula le bona ke tšhaba gore mafelelong ba tlo fetša ba lwele mohlomong ba elwa ka nna mara sesi bana beno o mongwe o Tafelkop o mongwe Mamone wena o kgethile di-room ee wena o kgethile di-room go diregang fao a ke re maene a re nyake ka lapeng yona re itse ra ya mošate ra buša ra ya maphodiseng a sanka ra hwetša solution go padileng wena gore o ka ya o dula ka Mamone go padileng gore o ka ya Tafelkop ke ya go kwa gara mogolo o bontšha gore mosadi o gona o tlo ba fapanya nna mmaka o hlokofetša kere abutake o hlokofetše sentse mmaka a hlokofala e se ka bona gore family a gone motho le gore o tlo tlang ka mogena ka gore ba nrogile pele ga setšhaba gore ba nrogetšeng ngwana a sanka ke tseba gore ke rogetšweng a ke botše mosese a ke botše mo o kile wa ba motho wa go se laolege wena a re ne o bolela nnete go bolela nnete a se nna motho wa go bolela and-e ntole ya go riega molane mmaka o ba a nyetše lapa ka 2010 ka mo re be re leng ka gona mokgekolo o retse a nna la butake a sa phela a re tsene ka kwa le freitaga ba re ke eng gote hloboga ee ka kua lepokising nna re a ya ka ge re le bana ge re boa mo ke ge ba tlo roga gore wa le swanetse gore le ka kua ke mang a le retseng gore le ka kua na thoma tlhoboga go hlokofetse mmaka ka freitaga ke re na re jetsebe dilo tša lehu gore je sepela ba o retse mokgekolowe tsamaeng ka kwa le tetlhobogeng mara ke duma go kwešiša gore wena o kile wa no ba motho wa go se laolege mo bophelong o ile wa ba motho wa masogana aowa nna nnete ke ne ke nna motho le goreng gore ge ke bona motho gore gabotse ga nnyake kgauswi le ena ke ikwešiša gore ke fotšhile gore ke se ka moroša boima ntate moroka ke nyaka go bolela a ke re se nako ngwe mo bophelong diphoso tse re di dirileng ngwanešo re di dirile gore mo gongwe kua morago ke ile ka kry-a e le gore nna ke phela le masogana kudu no re a wa nna ke ile ka ile ka ga ke sa dišapolelo moroka ke botšiša potšeng bana ba gabo ba kgethile go ya melokong yena o kgethile room o na le bana ba i4 ne ke bana ba monna ka o teng ka mokana ga bona a se ba monna ka o teng wa ko gore bjale re e riša ka isese ge re nyaka thušo re swantse re bolele nnete a se phošo gore nkile ka ba le bošaedi a ke bolele maaka ene ga se nna motho a ntho a se nna motho wa banna ka gore le gome bjale ke nna ke file go dula ke dutse ke nnoši ke dutse le bana baka alright nna ke nyaka go botsiša mo sesene lapa la mmago le dikgalaopeng ga matlala le kgwele re gore bo ile kang ke bogadi ba gago be e le bogadi be go tseba mang wa geno gore wena o ga matlala le kgwele re yena ramogolwa ke le abuti be ba tseba o buile ga matlala le kgwele re ba ile ba seka molato wa gore wena o buile ke tsa ke boa ga nto ga matlala le kgwele re ba tlile ka di-27 bona ba ga legwai ba le ka moka ba fihla ba rawa re tlile le koloiše bjale ka gore wene o re paletše phuthaphutha se e leng sa gago jo sepele ka nnete ka ba rela ka re bjale le ka fo fihla gong bjale la re ke phuthaphute se e leng sa ka ke sepele le se la ba la nrerišana ba ra wa tšwa o sepele ke re report tša bana ba ra gona taba re boletše le tate mogolo go re tlotla re itliša dilo tšeo ke ge a wa ba nthuša go phutha ke tla ka gae ga ke fihla ke hlalosetša tate mogolo gore batho ba ba le mo maabane ba nthetše ba re ba tlotla ba feta mo bantšeng jwale ke makala gongwe bjale ga o šala o fihla ba fihla mo ba mpotša gore aowa
re sa tlile gape le gore ba itse ba ka e le June ngwana ka ba ile komeng ba fihla ba mo tsenya maina mo go wena ke be ke ile mmerekong ge ke boa late ke hwetša ke a ba hwetša ge ke fihla ka kua ba reng ba re tatemogolo a gore mmiditše mo khwi re mmiletša taba tša komo jiki ba re aowa tatemogolo a go a go kgale ka taba gore ga o nyaka gore thaetša se re go botšang sona ka molapeng jwale tatemogolo a re kgopela tshware leseo ba rileng sona ka re tatemogolo batho ba a ba go botše nto e le go nnete batho ba ba nyaka ke robala le bona e le ba bararo se ntse ke thomo fihla ka mejiro ka mo e botše ke nna ba ria mejiro tše ka moka ke nna ke berekang ka fa ga gone motho mongwe e le goreng e ba nthuša ema ba nyaka gore wena ba go tsenelele ba bararo ka moka e le ba bararo ba robale le nna ke nagana ke gore le go tshwetšherekane ka taba sejo magwe ba nyetse ke molelo galape ba tlogelana a nyalela lapa kae ba mo tsebela ka lapeng ba o tšo bolokwa mo ba mo tsebetša go ka lapeng ya wa tseba gore ke duma eng ga botse nna mmago o nyetšwe ga kae ka kua go tata ba re ge ba bolela ne ba re ba ntšhitše magadi ba ntšhitše magadi ba bja 30 jwale ba tlogelana ka 99 ka 2010 ke ge ka kua ba monyala ba re ba tšhatšitše 10,000 jwale ba kgonne 4,000 ba paletše ko go ntšha 6,000 kae ba monyala gona ka kua ntho ka ga Marišane alright ba shota ka 6,000 jwale mola le gore le nna ke be ke le mmelega tata kere ba buša ba ntšhentšha ke sa re ke mmelega tata ba re ke nna ke mamogolo tšiki ba tšhentšha ke nna mokgekolo e ka mo a go nyala mmaka se se o ka kgona go tla le o motei wa geno mo ratla ra kwa taba gago ga botse ke tle le ena ne ke mo hloka mo radiong ke hloka ba ga legwai ke hloka wena ke hloka ba bo papa no le ba bommaga ka gore gabotse yona ke a e hwetša mara hai e na le mo intimelelang man ya re timelela e na le mo intimelelang a ke nyako go bolela maaka e na le mo e ya re timelela mola wa fihlang bogadi o bile le bana ba bakae ke ile le bona fo ya bona o dutse nako kae ga legwai ke dutse 2 years o sa kgone o sa bolela le ene ko ga legwai founu a ka ebile itimetse mantaga sa tšore ya semswana ba ga legwai nka se palele ko go ba hwetšana Mary o mofe ba re ke mang lefa ke ba ga bo lefa ke ka ga magolo ka kwa dikeng o bole ka ga magolo a ge that's why ke re ya ka kwe ka sempalele ke tla bolela le bona then ra bona gore e bereka jwang papa go sa phela papa go o re a mo hloka ausi Maria o nyakela papage wa nyakela abuti yage le mmane wa leng gona mmane ya gage then ke tla lokiša taba gore ba ga legwai re ka bolela le bona buang ka founu goba ba ka batamelana ramogolo le yena re tlo mo hloka no last born a re ne problem re nyaka ba ke kgopela ba ka gore o ka e lebelela le gone bua legalela ka madulo wa ipotšiša gore bona ba kae go bua le so ene re o mo thušetša kae re nyako mo thuša re o mo thušetša kae ntate Morota ke potšišo re nyako mo thuša yes re o mo thušetša kae gona ge e le gore ba jele bonnyane ba ga legwai bo kae so ka mantaga re tla ilokiša ba ga legwai ba batamela sesia batamela ra tla ra kwa taba e gabotse o jwale a ke ekwe gabotse ke rata gore taba ke ekwe ke ikwešiše
re lebogile kgaetsedi ya o re tshepela emele ka kholofelo ke ya mola gore mošupologo e tla tla Mm, e šupolola je ka moka o re emele mola ntate Morota Moroka. nna ke leboga kudu ke rata go leboga batho kudu ke rata go tsebiša batho Morota gore ka Friday ke tlo bula surgery ela ya ko Groblersdal Oh yeah. go sa re gona mo Laboraro re bereka ka gae Labone ke bereka mo Jan First ka Labotlhano ke tlo bereka mo la Groblersdal gausu le di office tša ntate Mphela batho ba ka stimele go no ba mo molaleng and then ba tla ba kgona go tseba gore ba bereka jwang fela ka ko Groblersdal space sa rena ke se senyane Morota ke tlo rata gore batho ba batlang ke tlo kgopela gore strictly ba nape ba buke ya re tlo tšea batho ba go buka fela nako a rena ile ka motswetsing mogala bola bo rena ebile o fitlhile magagešo nna ke a leboga go sa re gona moroto mogolo ga ebe boroko ba re ya jala gala e namela thao ya ya ntate Malefo mo hwetša nomoreng ya 0721336761 mamremi 071 576 ba e le gore motlho molekano ba lena le dilelo magešong bisa sa ba gona ba bereka ka fa hlatlolanang nnete gona o a latela wa local o latela ska fm go tšwa gona išma ish ke re ithate o latela le mo gaufulena a re tšweleng pele go thega mannego